Дуҫтар, быйыл Салауат Юлаев исемендәге хоккей командаһы 60 йыллығын билдәләй, ә Рәсәй хоккейы 75 йыллығын. Һәм ошо уңайҙан республикабыҙҙың Милли музейында күргәҙмә асылған. Әйҙәгеҙ бергәләп танышайыҡ. Был күргәҙмәлә Рәсәй хоккейының атрибутикаһы йыйылған. 200 тирәһе миҙал, 1000 ярым значок, элекке билеттар, тәңкәләр. Стендтарҙа һәм витриналарҙа күбеһенсә беҙҙең Салауат Юлаев хоккей клубына арналған экспонаттар. Уларҙың бөтәһендә коллекционер Ришат ағай Мигранов тәҡдим итә. Ул бөтә ошо байлыҡты ғүмере буйына йыйған. 6 йәшенән алып, һәр бер уйындан һуң билеттарҙы, программаларҙы һәм башҡа һеҙ күргән күп әйберҙәрҙе һаҡлап барған. Әйтергә кәрәк, был билеттар коллекцияһы әлегә Рәсәйҙә иң ҙуры. Ул матчтарҙан 3000-гә яҡын билет йыйған. Әйткәндәй, Салауат Юлаев хоккей клубы Өфө ҡалаһында 1961 йылда ойошторолған. Ул башҡорт халҡының милли батыры Салауат Юлаев исемен йөрөтә. 2008 йылда Рәсәй чемпионатында уйнай башлай. 2 тапҡыр Рәсәй чемпионы, Гагарин кубогы яулаусыһы, Рәсәй чемпионатының 1-нсе лигаһында 4 тапҡыр еңеүсе була. Европалағы иң көслө хоккей командаларының береһе тип һанала. Һәм ошо юбилейлы йылда хоккейға арнап күргәҙмә асылыуы бик ҡыуаныслы. Музейҙан һуң был күргәҙмә хоккей менән ҡыҙыҡһынған кешеләрҙең иң яратҡан еренә Уфа аренаға күсә. Шуға күрә, дуҫтар, был коллекцияны музейға килеп ҡарай алмаһағыҙ, Уфа аренаға рәхим итегеҙ. Ҡыҙҙар, егеттәр, һеҙ хоккей менән ҡыҙыҡһынағыҙмы? Ниндәй команда өсөн янып көйәһегеҙ? Ошо турала ла беҙгә яҙып ебәрегеҙ. Тимур Шугуров, Дан Хамитов, Тау-Тау хәбәр өсөн.